tabukni jorao जों nugui mano gobang kuk sikla sikli rokno thumno kathara thangbro hingke Bible yago tui yabui mobile phone se yago tui thanglai tei okrarok bisingo bo abtui loi unglai tongmaro जों tabungni salo nugui mano nogo Bible tongtutui nokni no thumno katharo thangui tongkhe Bible yago tui yabui mobile no Bible ba poriman lahnai thumno katharo thangmani belai kheno chayaklayo tamni hingke nung mobile phone Bible pori tongphru nini thani keboni call message akorok phano phai mano nung afrokhe aborongni reply siriwi tongsinai yang elembangni kokthayo khe bakhase hapla phia yago Bible kathar tui no elembangni kokthai pori khe gabangma disturb ungnani yakni katiu Bible no kathar Bible hinjago kaisa mobile jesephano kathar mobile hinjagya soi kathar Bible yago tui poriwi bakha hapmanani juda mobile phone poriwi bakha hapmanani juda Bible simiya rasamung bijabrok bahaino tabukhe mobile se nai rasablaisu ang technology no hamyakni samaniya tei mobile phone bai abtirok use takhlai dinai samani buya tamokhe nogo kathar Bible tei rasamung bijabrok tongwini tongkhe tei nokni no thumno katharobo thangnani naine tongkhe nini Bible kathar tei rasamung bijabrok yago tui no thangli hinai sana naimani se abo bai nini mungsa disturb unglag ayang yang digibo bakha wangsung thanglak elenba kathane kokthayano nini bakha ka janai hinai sana naimani se tomung nang gorongsa sugo thangmani jora yang charsa thangmani jora angi tong nogo thangai Bible rok nahroi phaina bo belai kheleri thangnai kha awhai jora rogo khe mobile phone rogo no rasamung naina rok gisa misa elembak naina rok use khlai mano phiaba muito nargi a jorao nini mobile no flight mode tonoi no nung aborok no use khlaike chanai Bible ni jagao mobile phone use khlaimani abo kaham daklai hamya nung tamhi please comment khai sahodi hambai chaya tongkhe na karjadi kaichasung jotono katalka hamar bitung